Bienveníos y bienveníes a un nuevu quiz de Maestrín Astur. ¿Tais llistos? Allá vamos. ¿Quién ye l'Anguleru? A, un mineru. B, el Papá Noel asturianu. C, un neñu. La respuesta correuta ye la B, el Papá Noel asturianu. ¿Qué día ye la Nuechebona? A, 31 d'avientu. B, 24 de payares. C, 24 d'avientu. La respuesta correuta ye la C, 24 d'avientu. ¿Qué ye la chalana? A, una charca. B, una caña. C, el bote del Anguleru. La respuesta correuta ye la C, el bote del Anguleru. ¿De qué mar vien l'Anguleru en Navidá? A, mar Cantábricu. B, mar Mediterráneu. C, mar de los Sargazos. La respuesta correuta ye la C, mar de los Sargazos. ¿Qué día ye la Nuecheviella? A, 31 de xineru. B, 31 d'avientu. C, 31 de payares. La respuesta correuta ye la B, 31 d'avientu. ¿Cuál ye'l nome de los ayudantes del Anguleru? A, maestros pescadores. B, maestros llendadores. C, maestros chalaneros. La respuesta correuta ye la B, maestros llendadores. ¿Qué día traen los regalos los Reis Magos? A, 31 d'avientu. B, 4 de xineru. C, 6 de xineru. La respuesta correuta ye C, 6 de xineru. Nel iviernu los díes son: A, más curtios. B, más llargos. C, igual. La respuesta correuta ye la A, más curtios. ¿Qué faen dalgunos animales salvaxes nel iviernu? A, dir a les ciudades. B, hibernar. C, xugar. La respuesta correuta ye la B, hibernar. ¿En qué mes entama l'iviernu? A. Avientu. B. Payares. C. Xineru. La respuesta correuta ye la A, avientu. Munches gracies por xugar con nosotros. Un saludu desde Maestrín Astur.